Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Innal hamdalillah wassalátu wassalamu alá rasúlillah wa alá alihi wa sahbihi, amma baad. Muhtaram nazirín, Dec Bidec TV sóinna bái boináin beggúnore salam ar dua. Nazirín, aziya ze doros loiyóre onorar sámne aiccí, íba Kuran hadisor rocnir moidde ze durus ól pec gorónor silsila program banaiyé, íbar 53 nomboror doros. Aziyar unwan óibo de, aziyar headline óibo de, Al haizu wa bazu ahkami. Háiz edde, háizor ar kissú mosail ól. E befare yar age yó háizor kissú hotábattá giyé, zehetu kitabor moidde doros ól aiyér, ei hísabe fottek dorosor, fottek sobokor ei hísabe sáhebe kitabe ahadis ól ainné, e ahadis onuzayi sobok ól pec gorá zar. Óito fare kissú hotá aigiyé ar kissú hotá no aiyé yar age. Háizor befare Allah subhanahu wa taala Suratul Bakarar 222 nombor ayator moidde formar, قال الله تعالى في القرآن المجيد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ويسألونك عن المحيض، قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن، فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله، إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. E ayator moidde Allah subhanahu wa taala Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore hétab gorí formar de, "E Muhammad, tuáñttu manúic óle háizor befare fusár loibolla aibó, fusár loit fare. Tuñí yíanor juab moidde ki hoiba? قل هو أذى." Yían ekkán hósara jinis. Háiz din hósara jinis. فاعتزلوا النساء في المحيض. Háizor thaimor moidde ba háizor zagattú, háizor cómot tuáñra maiyafuaindóttu alok táko. ولا تقربوهن, ítarar hañsé no zaiyó. Hotón foijjonto, حتى يطهرن, zetón foijjonto ítara, zetón foijjonto ítara ki fak fobitro no. فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله. Zeéñtte fak ói zaiba, eéñtte tuáñra ítarar hañsé zo, ze saidottú Allaye hókum diyé. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Allah subhanahu wa taala toba goróinna ólore de ar beci bála gorí taharot hásil goróinna ólore beci muhábbot goré. E ayator torjuma ba tocrí, tofsir ól, yar agor doros ólor moidde giyé hísabe alok goríyore fottek hotá hoibolla honnán zorurot no, fottek hotáre eada gorón, repeat gorón zorurot no. Honíkkattú e ayator befare saito mone hoile dui ek doros age zai saiba. E befare, háizor befare Hozrote Aisha rodiyallahu taala anhattú hadis asé de, ziba muttafaq alaih hadis, yani Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim dunor moidde ana giyé de en uggwá hadis. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان يصيبنا ذلك، تعني الحيض. Hozrote Ummul Muminin Aisha rodiyallahu anha formar de, كان يصيبنا ذلك. Añárattú endilla óito, ín añárattú óito. Yani Hozrote Aisha rodiyallahu taala anha yar moidde nam no loito sar. Hozrote Aisha rodiyallahu taala anhar zobanor alfazor moidde ínottú murad óilde háiz, yani háiz añárattú óito Allar nobir zobanor moidde. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam ki formaito? فنؤمر بقضاء الصوم. Añárare ruza kaza gorí dibolla buli hókum diya zaito. ولا نؤمر بقضاء الصلاة. Ar añárare nomaz kaza goríbolla buli hókum diya no zaito. Tóile ekkán mosola yián óilde, to háiz zodi ódde óile, háizor cómor moidde ruza yó rakí no fare, nomaz ó fori no fare, kintu nomaz kaza gorá no fare. Nomaz, ze din ólor moidde nomaz goli giyé, nomaz ín abar fori diya no foribo. Há, Romzanot zodi óiye de óile, ruza íba ki gorí diya foribo? Kaza gorí diya foribo. Yián córiyotor hókum. Honíkkattú endilla eteraz aile, Nomaz foroz, ruza yó foroz, ekkán ham Allah subhanahu wa taala torfóttu maiyafuaindóre hás goijjé, yían loiyóre zodi nomaz fora no fore de óile ruza kiyólla dóri diya fore, en hoi sual goronor honó hók nai honíkkattú. Kiyólla? Allah subhanahu wa taala behétor zane hékmot ki, nomazore koza no goronor ba ruzare koza goríbolla hókum donor. Tuñí edde aññí zodi imandar óiye de óile, bas, amanna sallamna. Córiyote hoiyé yían matar uore, sar añkor uore. Eibábe mani lonor nam iman, ziyánore añáre taabbudi buli hoó. Fottek hotá onor edde añár matar giya ibár moidde tola ibát golibo buli hotá zoruri no. Kissú maincóttu fottek hotá buzonot aiyé, ar kissú maincóttu kissú hotá buzonot aiyé, ar kissú hotá buzonot no aiyé. E háizor mutallek areggúa hádis, عن عائشة رضي الله عنها أن فاطمة بنت أبي حبيش رضي الله عنها كانت تستحاض. Hozorote Aisha rodiyallahu taala anha formadde, uggúa ek sahabiya, zibar nam Fatima binti Abi Hubais. E Fatima binti Abi Hubais rodiyallahu taala anha Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor dorbarot aiccé, فسألت النبي صلى الله عليه وسلم. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottu istihazar befare sual goijjé. فقال: ذلك عرق. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tar juwabor moidde ki formaiyé? In kissú manúicor rogottu zade kissú hún. وليست بالحيضة, in háiz no. Tar mani in háiz no óile háizor hókumo ere no lagibo. Yani nomaz edde ruza zebábe no dóra foitto, hókum yían no óibo, yani ruza yó dóra foribo, nomaz ó fora foribo, zodi istihazar hún zadde óile. Yían loiyóre goflot gorí, gali gorí gorí táka no zaibo. Zodi honikka endilla hún deikké, yani ki, yar agor dorosor moidde hoó gil, honó uggúa maiyafuattu 3 dinor tuáre hom, 1 din, 2 din, 2.5 din hún dahá giyé de óile, inore ki gorá no zaibo? Háiz hoó no zaibo. E hún in loiyóre nomaz fora foribo, ruza yó raká foribo. Oinno haz beggín gorí faribo. 10 dinor uore gile inore istihazar hún hoó. Ba honó uggúa furan maiyafua, zibattu foti mace 4 din, 5 din óiyore biyaram ó, maiyafua iba adotor baire giyé, ettór moidde inore yó istihazar hún hoó zaibo, inore dúiyore, gusól goríyore, gusól mani fura giya no. Ekbar to fak ói gile din bara fura furi ói gile gusól gorí felibo. Yar fore gusól mani zeddúrot bore, zeddúr zaga asé, eddúrore duwonor nam gusól. Eibábe dúiyore, uzu goríyore nomaz fora foribo. Há, nomaz ziyán asé yían ahéri woktor moidde foribo. Kiyá? Óito fare, biyaram yían bála ói zaito fare, nomazor céc thaim óite óite céc woktor entezar goribo. Ki gorí nomaz tahér goríyore foribo. Hozorote Fatima binte Hubais rodiyallahu taala anhare Rosulullah sallallahu alaihi wasallame aró ki ircad formaiye, فإذا أقبلت الحيضة, zeñtté háiz aibo, فدعي الصلاة, nomaz sári diba. وإذا أدبرت فاغسلي وصلي, zeñtté háiz bon ói zaiboi, ettór moidde gusól goriba ar nomaz fora cúru goriba. أخرجه البخاري, iba Imam Bukhari rahimahullah ainne de hadis. وفي رواية للبخاري, Bukhari Corifor areggúa rewayetor moidde endilla asé de, ثم توضئي لكل صلاة, fottek nomazolla buli, fottek nomazolla buli uzu goriba. Yani oinno oinno manúicottú, uggúa sóhi tondurust manúicottú, biyaram no de manúicottú, ek uzu loiyóre iba zodi hados no de óile, batac no za de óile, ba hún wagaira no nile de óile, gattú zin loiyóre uzu báñgi zaibo endilla kissú no de óile, hoi ek nomaz forit fare. Kintu estehaza wala maiyafuaindólla yíanor etebar nái. Yáni fottek nomazolla alok alok gorí uzu gorá foribó. Añáttu fojoror uzu asé ba zuhuror uzu asé óile no óibo. Hádis corifor muktasar tacrih óilde, Allah subhanahu wa taala banate Adam, Adam alaihis salatu wassalamor maiyafuain ólor lá buli ei jinis yíanoré Allaye lekí raikké, yíanor moiddé honikkattú eteraz gorónor ba naraz ónor honó zorurot nái, naraz óibar hók nái. Háiz sóde yían eén kissú foñsa hóraf hún ziín baiccadanittú neele. Honó uggúa maiyafua zodi háiz óiye yían hoilé maiyafua íballa kissú bicéc mosala ól asé. Ar ze mosala ól íbar ebadot loiyóre somporko raké, illa nizor zouj loiyóre, zamai loiyóre somporko gorónor mutaallik mosail ól asé. Uggúa maiyafuattú endilla mosail ín zanonnan wajib. Mustahada hoódde, estehada wala maiyafua hoódde, ói maiyafua, ze maiyafuattú hún borabor jari táibo, to mazkáne bon no, ba bon óileyo kissúkkon bon, ekebare bon no. Í maiyafua íba háiz wala maiyafuaindor hókum moiddé no óibo. Kitab wala hoódde, maiyafua íballa yó kissú ahkam ól asé, mosail ól asé, ziín cúdu íballa yóre taalluk raké. Ziín aiyédde bahás ólor moiddé, aiyédde durus ólor moiddé yó sombhoboto pec gorá zait fare. Toi ei ahádis ólottú sairgán faida buzá giyé, ekkán óilde, háiz wala maiyafuattú nomaz ki ói zaiboi? Saket ói zaiboi. Nomaz fora no óibo. Fora zeton foijjonto maiyafua íba fak no, maiyafua íbattú ei nomaz ín kaza donnan, abar fori donnan wajib no. Dui nombor ot óilde, háizor dara maiyafua íbattú ruza raká no foribó, fore ruza ín kaza gorí don wajib. Tin nombor ot óilde, háiz wala maiyafuattú zeéñtte fak óibo, eéñtte gusól gorónnan wajib. Sair nombor óilde, mustahada, ze maiyafuattú estehadar hún aiyé, yáni macikor over thaimot ba macikottú aró hom thaimor ba adotottú aró bec hún ziín aiyé, maiyafua íba fottek nomazolla bóli gusól goríbo. Gusól gorá mani, yáni zeddúror moiddé najasot hosora lage, eddúr dúi felibó. Yar fore ki ozu goríbo, fottek nomazolla bóli. Nomazor wokto dahél ónor fore dúibo de. Nomazor ozu yó nomazor wokto dahél ónor fore. Zodi asóror nomaz foribólla bóli zuhuror toloti ozu banai rakón, ba zuhuror toloti zaga dúiyore foriskar ói tákon, yíanor dara kafi no óibo. Yar fore ki goríbo? Nomaz foribó. Allah subhanahu wa taala zarar sáñte ei mosail ól taalluk raké, ítara beggúnore ei befare háiz nefasor mukammal mosail ól cíkibolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.